Tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng, ngwi pyaw nga mu ga. Anhte dai ni ndai ahkying dan hta byin taw ai, anhte coronavirus ana gaw, anhte grai hkrit tsang ra ai ali langai mi re ai. Ndai hte seng na, ndai zawn na myu sha ni mungkan ting kajawng kaja myit tsang nga dan hta e, anhte shingni ni mung, anhte dang di dang dep ai maga kaw na, anhte tsawra ai myu sha ni hpe n-gun jaw mayu majaw, ndai mahkawn langai mi hpe ngai hku na woi awn let e, myit lum ai shingni manaw manang ni law law shang lam let e, jawm mu lu ai lamang rai ga ai. Anhte myu sha ni ya ten hta e, tinang hkam ja lam, tinang sadi kaja rai na, anhte nga ga, ndai ahkying dan hta. Anhte hpe tsi tsi ya na sara wun ngu hta e, anhte nan anhte, tinang hkum hpe tinang grau na me e, makawp maga la yang grau na kaja ai aten re ai. Dai majaw anhte ndai ahkying dan hta e, anhte ndai mahkawn ga si hte maren i, hkru hkru yup, hkru hkru sha na, anhte dum nta gaw atsawm sha nga ai na, ndai aten adaw langai hpe shalai ga, ngu na yawng hpe e, n-gun jaw dat mayu hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Tsawra ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni e, ya mungkan hta grai hkrit tsang wa rai nga ana zingri, COVID-19 ndai ana gaw, anhte Myen mung de mung du shang wa sai lam shiga na majaw, anhte myu sha ni grai myit n pyaw nga ga ai. Dai majaw, anhte dang di lu ai gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang a kashu kasha ni re majaw, anhte akyu hpyi shaja ga, dai ni anhte shingni hpung ginjaw kaw na, anhte yu ngwi shingni myit rum manaw manang ni mung, anhte myu sha ni hpe grai tsawra ai majaw, ya na zawn mahkawn hte shang lawm ap nawng let, ya na zawn yawng hpe shadum jahprang ai, yawng hpe n-gun jaw ai mahkawn dai galaw re lam, yawng hpe chye shangun mayu law, grai chyeju kaba sai, yawng ngwi pyaw hkam sha nga u ga. Ya byin taw nga ndai coronavirus hte seng na anhte ni yawng grai sadi kaja ga, ngu na hkap tsun mayu re, chyeju kaba sai. Mungkan ndai coronavirus hkoi let e, ngwi pyaw simsa ai mungkan nnan bai tai lu na matu, ndai mahkawn hte e, ga let e, shang lawm lu ai majaw grai chyeju hpe shakawn ai. Ndai mahkawn sum yan byin tai lu na matu, budi, woi awn numshawn shaw, woi galaw hpe mung grai chyeju dum ai. Bai na ndai kaw shang lawm ai shingni myit rum, manaw manang ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Ndai mahkawn na lu, yu la lu ai ni yawng, n-gun lu, sadi maja let e, ngwi pyaw simsa ai mungkan nnan hpe anhte rau chyawm gaw gap ga law. Hkam ja lam gaw, anhte shinggyim masha ni a matu ahkyak dik ai sutgan kaba langai mi re ai. Dai majaw, anhte sak hkrung shamu shamawt hkawm sa ai lam mahkra hta e, sadi sahka let e, anhte sak hkrung hkawm sa ga. Ndai ten hta anhte ni myit n daw ga, sadi ga, myit shaja da ga. Yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga, ngai gaw Isabel Jacob re ai. Dai ni mungkan ting hpe jahkrit kajawng shangun taw nga ai, ndai coronavirus hpe e, anhte myu sha ni mung sadi maja di nga ga, rai di, tinang hkam ja lam, tinang shagrin di nga ga, ngu di na e, ndai kaw na abaw n-gun jaw dat mayu nngai law, grai chyeju kaba sai. Tsawra ai Wunpawng myu sha ni, dai ni anhte mungkan ting hta byin hkrum hkra nga sai ana zinli, COVID-19, Wuhan coronavirus a lam yawng chye hte maren, anhte mungkan masha ni yawng, bai na anhte Wunpawng sha ni yawng myit hkrum let e, ndai hpe e jawng ninghkap gasat na aten du nga sai re, makam masham hte bai na, makawp maga lam amyu myu nga ai ndai ni hte anhte ninghkap sa wa saga, ahpa atang rai, anhte kadai mung n myit ai sha grup yin hte, bai na tinang hkum tinang makawp maga yang she ndai kaw na anhte lawt lu na re, kaga kaw myit n hkrum timung, ndai kaw gaw anhte myit hkrum myit ra let jawm ninghkap sa wa saga, ngu na tsun mayu ai law, grai chyeju kaba sai. Tsawra ai nu wa hpung ring hpe tsun mayu ai re law, ndai ya ahkyak byin taw nga ai, ndai kap ra na rai nga ai, ndai Wuhan ana hpe anhte ni hku na gaw dang di lu ai, kaga hku na gaw n nga sai re majaw gaw, hkan nang hkan sa ra na hpe anhte ni tat tut nang gaw tsun da sai hte maren yawng hkan nang hkan sa let, ndai hpe gumlang sa wa ga, ngu na n-gun jaw dat ni re law, chyeju kaba sai. Tsawra ai Wunpawng myu sha ni, yawng hpang de n-gun jaw mayu ai, ya ten hta ndai mungkan ana zinli kaba hpe hkrum sha nga ai mungkan rapdaw mahkra kaw na ntau ai shiga ni, mungkan a yubak tsinyam kata ning re, kaning re mi shwe hpam ni hkrum sha ni, anhte Wunpawng myu sha ni, a myit mada shara Madu Yesu hta anhte galoi mung myit n-gun nna, rai nna anhte shagu shaja, hkam ja lam hpe anhte shagu shaja sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw mayu law, chyeju kaba sai. Anhte yawng gaw mu da chye da sai i, Facebook hkan ni mung masha ni gara hku nga ra ai nga, sara wun ni mung i, grai shana da, grai shabra da sai rai majaw, anhte mung yawng chye chyalu re na re, ngu na, ngai hku na gaw kaga mi i, tsun na lam gaw n nga sai rai na, rai timung, anhte yawng sadi maja gaw i yawng a matu si kaba rai na re, ngu na, ndai ga hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re ai. Mungkan ting ndai coronavirus ana kaw na lawan lawt lam lu u ga. Ndai Facebook ntsa hta e, COVID-19 hte seng na shiga jashut ni hpe share ai lam ni, ndai fake news hpe share ai lam ni, ngu jang, ndai ka ai lam ni, n galaw ai na matu hpyi nem ai, ya yawng ngwi pyaw hkam ja hte shawng de hkam sa wa ga ngu. Yawng hte ngwi pyaw hkam ja nga u ga. Ya ten byin taw ai coronavirus gaw hkrit hpa rai taw sai, mungkan ting rai wa sai. Majaw amyu sha ni mung yawng sadi maja na nga ga. Ya ten hta byin taw ai coronavirus ndai yoga ana gaw grai hkrit tsang nga ai, virus re majaw, anhte yawng amyu sha ni yawng grai sadi maja na nga ga. COVID-19 coronavirus, Wuhan ana zinli, mungkan ting chyam bra sai. Yawng si ru ai baw rai, ya du hkra si nga, tau hkrau ban hkum kau ga. Kan jahkring, poi rung shingra. Kan jahkring, hpawng jawm hpawng de. Shakram hkingdum, ahpum hkalaw mai, naw jahkring da. Lata, kashin shaja ga. Sa, shakreng shakrung ga. Hkru hkru yup let nta nga shangut ga. Lama na yu hkrum machyi, hkum kahte, ntsa n hkru, baw sin wa. Dai gumla byin yang, lawa lata hte si ru sa ga, myit hkum taw hten asung hkum jaw lu, dang di lu ai Yesu, naw nga nga ai hte dum ga. COVID-19 coronavirus, Wuhan ana zinli, mungkan ting chyam bra sai. Yawng si ru wa ai baw rai. Tau ga sa hkring ma jang, man hkum ai lam gaw, singdawng singdang kaba, dai nan rai sai law. Makoi manu ga sai manu ga dang hkam sha sai, gaw ru ai myit masin hte yu mi ai ya.